Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Saleuem meucén keu ureuëng droeneuh mandum. Seumoga geutanyoe sehat sabe geubri lé Allah, teutap seumangat dan terus beujuang. Meurumpok keulai ngon lôn, Nasir Usman. Uroe nyoe lôn peugét saboh video singkat untuk menanggapi pengakuan Presiden Jawa Joko Widodo nyang ka lheueh dipoh bansa Aceh seucara biadab padum-padum ploh thon u likot. Saban-saban geutanyoe teupeue, Jawa nyoe nakeuh peunjajah keu geutanyoe bansa Aceh. Jawa nyoe nakeuh musoh pusaka keu geutanyoe bansa Aceh. Jadi, peue mantong na rit Jawa, nyoe hanjeuet tapeucaya meunan-meunan. Hanjeuet tadeungoe. Jadi, walaupun Jawa nyan uroe nyoe ka jimeungaku beutôi na dipoh bansa Aceh, tapi nyoe hana saboh jaminan keu geutanyoe bansa Aceh, ukeue hana diilanya lé lé Jawa nyan. Nyoe hana saboh jaminan. Lheueh nyan, pengakuan Presiden Jawa Joko Widodo nyoe, nyoe syarat keupeuntengan politik untuk thon 2024. Jadi, pengakuan nyoe, Jawa ineuk peudeuh droe jih bak geutanyoe Aceh, bahwasan jih awaknyan jujur. Jawa dipeugét pengakuan nyan untuk ditueng até geutanyoe bansa Aceh, supaya geutanyoe bansa Aceh thon 2024 nyoe beutatem meudong, beutatem peukong Jawa lom di ateueh bumoe Aceh. Jadi, di balek pengakuan nyoe, na keubohongan nyang teuseulubong. Geutanyoe bansa Aceh beuteugoh-teugoh. Jawa nyan hanjeuet tapatéh. Jawa nyan peunjajah. Ci neubayangkan, peue nyang hana tabantu geutanyoe Aceh keu Jawa nyan. Mulai tabantu lét Beulanda, sampoe tasumbang harta untuk teudong nanggroe Jawa nyan. Tapi seuteulah nanggroe Jawa nyan teudong, deungon keukuatan beuseunjata, peue nyang hana jipeulaku geutanyoe bansa Aceh? Keutika geutanyoe bansa Aceh talakée hak dan keuadelan droe teuh di ateueh bumoe Aceh. Bansa Aceh dipoh. Bansa Aceh diilanya. Ulama-ulama Aceh dipoh. Ulama-ulama Aceh diilanya. Nyoe beujeuet seujarah keu geutanyoe bansa Aceh. Nyoe beujeuet peungalaman keu geutanyoe bansa Aceh. Na rit Jawa hana pat tamat. Uroe nyoe bansa Aceh musti cok sikap. Geutanyoe bansa Aceh, uroe nyoe musti jeuet tameudong keudroe teuh. Nyoe geutanyoe bansa Aceh untuk tapeuseulamat bansa, generasi teuh, donya dan akhirat. Geutanyoe harôh tapeupisah droe teuh ngon nanggroe pura-pura Indonesia Jawa nyan. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.